Mucho gusto, nosotros somos el trío Fusión Huasteca, orgullosamente de la perla de la Huasteca, Tantoyuca, Veracruz. Y el día de hoy estamos muy contentos de poder participar en este segundo concurso de nuestro amigo Carreque Films. A continuación, este bonito guapango que lleva por nombre Coplas con falsete de la autoría de Josafat Hernández Gómez, esperando y sea de su total agrado.